chroeso i'n sesiwn canu gyntaf gyda fi, Claire, o Gartholwg. Ni'n ei dechrau heddi gyda can o'r enw Clap, Clap, 1, 2, 3. Ydych chi'n gwybod y gan yma? Barod? Ar ôl 3. 1, 2, 3. Clap, clap, 1, 2, 3. Clap, clap, 1, 2, 3. Clap, clap, 1, 2, 3. Troi a throi ein dwylo. Tap, tap, 1, 2, 3. Tap, tap, 1, 2, 3. Tap, tap, 1, 2, 3. Troi a throi ein dwylo. Clic, clic, 1, 2, 3. Clic, clic, 1, 2, 3. Clic, clic, 1, 2, 3. Troi a throi ein dwylo. Da iawn. A rydych chi'n gallu gwneud geiriau eich hunain. You can make your own versions up. Chi'n gallu stompian, stamp, stamp, 1, 2, 3, neu splash, splash yn y bath. Gwych. Yr ail gam ydym ni'n mynd i canu heddi ydy Ble mae Bawdyn? Where's Tommy Thumb? In English, ble mae Bawdyn? Where's your thumbs? Ydym ni'n barod? Ble mae Bawdyn? Ble mae Bawdyn? Dyma fi, sut mae heddiw? Da iawn diolch, ffwrdd a ti. Yay! Da iawn. Nesaf heddi, next, rydym ni'n mynd i ganu, we're going to sing. Ooh, nôl am lain, back and forth. A wedyn lan a lawr, up and down, a wedyn troi a throi. Barod? Nôl am lain, nôl am lain, nôl am lain a nôl am lain, nôl am lain, nôl am lain, nôl am lain a nôl am lain. Ydych chi'n barod ar gyfer lan a lawr? Peidiwch gwmpo, don't fall. Lan a lawr, lan a lawr, lan a lawr a lan a lawr. Lan a lawr, lan a lawr, lan a lawr a lan a lawr. Troi a throi, troi a throi, troi a throi a troi a throi. Troi a throi, troi a throi, troi a throi a throi a throi. Yay! Da iawn chi. Nawr, y gam nesaf dyn ni'n canu yw un pwysig. Dyma'r ffordd i olchi dwylo. This is the way we wash our hands. Ydyn ni'n barod? Dyma'r ffordd i olchi dwylo, olchi dwylo, olchi dwylo. Dyma'r ffordd i olchi dwylo yn gynnar yn y bore. Dyma'r ffordd i olchi wyneb, olchi wyneb, olchi wyneb. Dyma'r ffordd i olchi wyneb yn gynnar yn y bore. Pwy sy'n hoffi brwsio dannedd? Dwi yn. Ydyn ni'n barod? Dyma'r ffordd i frwsio dannedd, frwsio dannedd, frwsio dannedd. Dyma'r ffordd i frwsio dannedd yn gynnar yn y bore. Fath o hoffech chi ganu hynna pan rydych chi'n gwneud y pethau. Maybe you'd like to sing that when you're doing them. Nesaf, mae gyda ni'n hwyl a sbri. Fi'n siŵr bod pawb yn nabod y gan yma. I think everybody will know this one. A fi'n mynd i sefyll ar fy nhraed, to stand up on my feet, i ganu pen, ysgwyddau, coesau, traed. Parod. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. A llygaid, clistiau, trwyd a chig. Pen, ysgwyddau, coesau, traed,
coesau traed. Da iawn. Beth am drio yn araf y tro yma? Slowly this time. Barod. Pen, ysgwyddau, coesau traed, coesau traed. Pen, ysgwyddau, coesau traed, coesau traed. A llygaid, clistiau, troen a chig. Pen, ysgwyddau, coesau traed, coesau traed. Beth am mynd yn gyflym tro yma? Fast this time, quickly. Ydyn ni'n barod. Woo! Pen, ysgwyddau, coesau traed, coesau traed. Pen, ysgwyddau, coesau traed, coesau traed. A llygaid, clistiau, troen a chig. Pen, ysgwyddau, coesau traed, coesau traed. Oh! Da iawn chi. Siŵr o fod angen diod ar ôl y sesiwn yma. A mae gyda ni nawr can hyfryd o'r enw Daw Hyfryd Fis, come the lovely month of June, ble mae'r cwcws yn canu with the cuckoos are singing, a mae pawb yn hapus yn y heilwen. Ydyn ni'n barod? Daw Hyfryd Fis, Mefin Cymbo hir, a chlywed y cwcw'n canu'n braf yn ein tir, braf yn ein tir, braf yn ein tir, a chlywed y cwcw'n canu'n braf yn ein tir. Da iawn chi. A wedyn ni'n mynd i canu hynny wythnos nesaf hefyd. We'll be singing that one next week as well, just before June comes. Cyn Mefin. Da iawn. Nawr, un hwyl a sbri o lwynion ar y bus. Pwy sy'n hoffi mynd ar bus? Who likes to go on the bus? Well, dyma gan. Fi'n mynd i eistedd ar fy bus. I'm going to sit on my bus. And maybe if you've got a chair, os oes cadair gyda chi, gallwch chi mynd ar y bus hefyd. Ydyn ni'n barod? Mae'r olwynion ar y bus yn troi a throi, troi a throi, troi a throi. Mae'r olwynion ar y bus yn troi a throi, troi y dydd. Mae'r corn ar y bus yn bip, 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 bip. Mae'r corn ar y bus yn bip, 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 troi y dydd. Mae'r wipers ar y bus yn mynd swish, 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 swish. Mae'r wipers ar y bus yn mynd swish, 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 troi y dydd. Mae gyrrwr ar y bus yn dweud, eisteddwch chi lawr, eisteddwch chi lawr, eisteddwch chi lawr. Mae'r gyrrwr ar y bus yn dweud, eisteddwch chi lawr, troi y dydd. Mae'r plant ar y bus yn mynd lan a lawr, lan a lawr, lan a lawr. Mae'r plant ar y bus yn mynd lan a lawr, troi y dydd. Mae'r mammis ar y bus yn dweud, shh, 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 shh. Mae'r mammis ar y bus yn dweud, shh, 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 troi y dydd. Mae'r babis ar y bus yn dweud, wow, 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 wow. Mae'r babis ar y bus yn dweud, wow, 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 troi y dydd. Da iawn, actio arbennig dyma na, da iawn. A yn olaf heddi, mae gyda ni gan o'r enw Heno, Heno, Hen Blant Bach. Ydych chi'n nabod y gan yma? Do you know this song? Gewn ni weld. Barod. A ni'n mynd i ddechrau trwy ddweud. Heno, Heno, Hen Blant Bach. Heno, Heno, Hen Blant Bach. Dyme, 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 Hen Blant Bach. Dyme, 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 Hen Blant Bach. Gwely, gwely, Hen Blant Bach. Gwely.
hen blant bach. Fori, fori, hen blant bach. Fori, fori, hen blant bach. Dyma, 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 hen blant bach. Dyma, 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 hen blant bach. Ac eto, dyma, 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 hen blant bach. Dyma, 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 hen blant bach. Yay! Da iawn chi, a diolch am wylio. Thank you for watching. A gobeithio gweld chi wythnos nesaf. Hopefully you can join in next week. Pob dydd Iau, every Thursday, bydd fideo newydd ar ein Facebook a YouTube. There'll be a new video on YouTube and Facebook. Gweld chi cyn bo hir. Diolch am ddod. Hwyl fawr.